Nyob zoo na cov phooj ywg, cov phooj ywg zoo saum YouTube. Ib txhia phooj ywg saum no tsis tuaj YouTube lawm na, ncu mej kawg li na. Ib yam tus npawg Xyum Yaj tsis pum tuaj YouTube li lawm, tsis pum tuaj sau ntawv li lawm hab, xyov nws mus yuav nam yau rau rooj teb twg los tsis paub li lawm. Sau ntawv los kuj tsis teb li lawm hab ntag no lauj. Cov phooj ywg uas peb nyob saum YouTube peb sib sib nug xuv nug moo na, es peb mus saib nkawm nam txiv sib hlub tshaj plaws nyob rau hauv lub nplaj teb no yog leej twg na, peb ua ke mus saib tau. Khuv khuv sab, kho kho lub siab, los xoo no lawm tiag, es zoo li twb yuav noj 30 tim Nplog lawm thiab. Nkauj Hmoob Nplog es, xyoo no koj puas tseem npaj siab tos aib Hmoob Mes Kas os? Aib Hmoob Mes Kas tsis nco qhov twg, qhov nco tshaj plaws ces yog tim hauv rhau, qhov muaj koj hle khaws ncaws liab qab ploog xwb. Nej cov aib Hmoob Mes Kas uas twb yuav tau pib lawm na, tim no ces peb los snow lawm os, peb ces yuav npaj siab kaus snow lawm. Ho nej cov yuav pib tau lawm ces yuav npaj mus tsuav ntsuag puag tim teb chaws Nplog ne yog. Kuv mas ntshaw ib tug niam yau kawg thiab tiag, ntshaw ib tug nkauj Hmoob Nplog kawg thiab, tab sis hnov tias tib co nkauj Hmoob Nplog tub tub nkeeg thiab siab nkaus nkhaus, tsuas yog tuaj npav tham Mev thiab Khej Dub thiab Mes Kas Dawb thiab tham lawv cov hluas nraug lawm xwb no ces kuv nyoog lawm. Qhov ntawm no yog kuv thaij snow rau kuv ib tug npawg hu Kub Xyooj Hmoob Lees no nyob rau Nplog teb tim Nus Hais na. Ntawm no yog nram Cooj Qaib na. Qhov no yog qhov nraum zoov es lub caij sov kuv muab kuv cov qaib tso na, muab kuv cov qaib los rau cooj tas lawm, dawb paug li no. Ntawm no snow zoo no, kuv cov qaib muab coj los tso rau hauv cooj no lawm. Thaij me me xwb, zoo ua YouTube tsis tshua nyiam qaib na. Kuv thaij me me no rau nej pom xwb. Qaib nyob ntawd muab los sib txiv rau lub cooj tas lawm. Ntawm no yog kuv lub cooj qaib na, qhib qhov rooj no ces mus rau hauv cooj qaib na. Kuv cov teb ces zoo no na, snow muab npog tas, tseem muaj tej yam nyob hauv yus siv tau na, tab sis tsis dej ces zoo no tag lawm. Pem toj no thawj thawj qhov me nyuam teb poj niam wb ua na, rov qab no ib qho thiab. Poj niam tsob txiv phuaj las yog no na, zoo li no lawm. Wb peb tsob kua txob wb cog, wb ob leeg noj kua txob xwb ces wb cog peb tsob xwb nyob ntawd na. Nyuam qhuav pib txi xwb de tau lub puav xwb ces tas li no na. Snow zoo no. Qhov no ntawm kuv qhov av na, ntawm kuv lub tsev nram qab, kuv cov cooj qaib nyob ntawd. Tsev nyob puag pem lawm. Ntawm kuv tsev qhov chaw cauj lub fais zoo no na. Nram qab tsev. Kuv ces haib npaum li no ntag, nram cooj qaib los, snow dawb paug li no. Lub fais ces dawb paug li no xwb no li. Kuv lub zoo no, Yuav tau muab lub no kaus cov ntawm iav no thiaj pom kev thiaj tsav tau. Basically, I'm gonna have to clean the snow in order to see and drive. Qhib li no ces lub fais ua no yuav tau muab rab no na, kaus snow na, thiab txhuam snow na. Kuv yuav ua tsis khoom kaus rau peb saib ntau na, ua me ntsis xwb. Qhov no qhov ua cov tsis tawv na, qhov daj daj no na. Ho thaum ua nab kob no ces muab, kuv tsis khoom rau peb saib, qhia me ntsis xwb. Nkauj Hmoob Nplog es, no no heev, no no li, mloog zoo li noob qes nkaus tas lawm, mus txog tsev poj niam xuas ces pawv noob qes. Es ho mus saib ib khub nam txiv tom ntej no. Khub nam txiv tom ntej no mas yog ib khub nam txiv uas haib tag tag. Es tus quas puj, zoo li tus quas puj muab tus quas yawg ntaus noob qais, muab tus quas yawg ncaws tawm lawm. Peb ua ke mus saib saib ho zoo li cas mus ntxiv hab. Koj hais dab tsi tshuav dab tsi hais, neb lus peb tham tag lawm. Ntawm twg wb na, qhov wb sib nrauj, koj nyob koj, koj yeej tsis tau lus tham na. Wb sib yuav tau ko taw lub xyoo no mej yeej paub tas wb muaj pes tsawg qhav teeb meem. Kuv lub khw tau npaum no lub xyoo, kuv twb thov nws zoo zoo tas nws twb tsis hlub kuv. Kuv wb sib nrauj nws muab lub tsheb rau kuv xwb. Peb pob kws tsev kuv tseg rau nws, nws twb tsis kam, nws tas yog kuv tsis teb lub tsheb hab kuv tsis tawm dlawb tawm dlo ces 9 xyoo 10 xyoo nws tsis nta teg rau kuv. Nws yuav muab kuv tsis kuv tuag rau nws sab tes, ib ce ob tug kuv txhad li xu tawm dlawb tawm dlo. Tab sis mej nkag siab tas lub neej no kuv lub khw tau xwb, kuv chim npaum li cas nws tsis muaj ib yam rau kuv li. Hnub no kuv rov qab tuaj, kuv nqa kuv lub khub phem khub tsis zoo rov qab tuaj rau nws xwb. Nws ruam nws laug npaum li no cas nws tsis paub, wb nyuam qhuav sib nrauj ob hnub peb hnub xwb cas nws tsis tog yuav laus tag yuav tshab nws mas yuav nws lub neej txhaj zoo, keb nws lub khub puas tag. Es koj tuaj txog koj tuaj ua dab tsi thiab? Kuv twb tsis tau, kuv tuaj kuv yeej hais rau koj tas kuv tuaj hlawv xyab rau lub tsheb, tas lub tsheb yog kuv yuav, nws sab phem sab tsis zoo, nws tsim kuv qhov muag dlig tag. Es cas koj tsis tham lawm, twb tham tag ne, kwv tij twb tham tag ne, twb sib kho tag ne, koj twb tsis yuav no rwg, koj twb muab rwg nrauj, peb twb tuaj hais tag, neej tsa twb coj nej mus kho tas, neej tsa twb tuaj ntuas tag npaum ub npaum no, tsam no koj tseem tuaj hais dab tsi? Ib puas tsav tsa peb twb ua ntaub ua ntawv tag lawm na, tiav tag lawm na. Koj zaum twb yog qhov no niam ntxawm, tshuav neej tshuav tsav na, peb yuav coj cov neej tsa tuaj lawm. Koj tuaj qhov twg? Koj nyob qhov twg? Muaj ntaub muaj ntawv khu qhov muag thiab tsis khu los twb leej twb tham tas, twb tham tas tim neej tsa twb mus kho tag, poob 4 5 lab kho nej tas lawm ne, npa nham twb tiav tas, koj tuaj hlawv xab qhov no los? Qhov ntawm no, los ntawm no, koj tuaj hlawv qhov ntawm no ces los qhov ntawm no, kuv thaij koj cia qhov no, tsis yog tias thaij koj yuav txhaum, thaij hais tias koj tuaj hlawv muaj tseeb qhov no. Saib na, saib na. Niam ntxawm na twb sib nrauj tas lawm, nws ua tus nrauj rwg na ces nrauj tag tsam no nws zoo siab ces tsam no nws tseem rov qab tuaj hlawv xyab hlawv ntawv tej qhov ntawm no na. Mas hais li no rau nej cov uas nim no kwv tij neej tsa paub na, nej cov neej cov tsav na, nej nrog paub os, tus niam ntxawm no na, nws tsis kam yuav tus kwv, nws kam tej neej tsa ntuas nws npaum li cas ntuas npaum li cas nws tsis ua tus tsis yuav li, nws tuaj yeem muab tag no ib puas yam tsav tso tseg nws kwv nws ob txhais ceg mus xwb tsam no nws tseem tuaj hlawv xyab hlawv ntawv rau no, koj txhob daim muag niam ntxawm os. Tshuav neej tsa koj cov neej tsa tuaj lawm na, koj tsoom txav taw qhov no kiag na. Koj tseem tshuav, koj tseem muaj cai kiag yam tog, tos me ntsis koj tsoom txav taw nws koj kwv tij neej tsa tuaj qhov no rau, koj cov neej tsa tuaj lawm na. Ua cas thaum xub kuv thov koj zoo zoo tas kuv nrug koj ua neej tau kom tau ib xyoo no koj ntaus ntaus kuv plig mus tag, ua cas koj ho tsis muab lub tsheb rau kuv? Ua cas hnub ntawd koj ho tsis hais mas, cas koj ho mus tuaj ib puas yam tsav koj tsam koj sawv mus hais dab tsi? Koj zaum qhov no tau nrhiav rooj tuaj niam ntxawm zaum qhov no txhob txav taw kiag. Koj tus ntawm no koj tsoom txav taw kiag, hnub no koj tuaj ua no na. Yeej tsis tau ntaus tab sis koj saib koj cov xyab pem hnub no koj tuaj a lab vaj qhov no, hnub no peb sau ntaub sau ntawv lab iaj tas lawm lauj. Los, los, koj de thiab tim Yeej Tooj Txhim kom Yeej Tooj Txhim tuaj saib. Tsis tau li ntawd. Wb khwv lub neej laus no cas kuv thov nws zoo zoo kom nws muab lub tsheb rau kuv xwb cas nws ho tsis kam. Txhua txhua yam yog tas nws tsis tau ntaus kuv ib qws ib nrig li mas ces pom cov xyab cov. Koj yuav thov lub tsheb cas koj tsis hais hnub yuav ua hnub ntawd ntawd lawm. Hnub ntawd koj thiaj tias kuv muab los yuav, tsis muab los tsis yuav. Kuv tuaj no kuv tsis yog rov qab tuaj coj lub tsheb, kuv twb tsis coj kuv ib tso rau. Tab sis koj tuaj foom rau kuv lub tsheb mas tsis tau, txhos xyab kiag pem yog koj. Los koj mus pab saib cov xyab pem no niam ntxawm. Laus, hais li laus hais yog, hais li laus Pov hais yog, kuv yuav li laus Pov hais na. Pov, mus tau a, mus tau lawm. Yog koj hais tias laj kom tag ces koj cia mus rho koj cov xyab pem rov qab mus xwb, yog koj tseem tseg cov xyab no thiab ces koj tawm tsis dhau qhov no lawm. Hnub no kuv hais koj tias koj tawm plaws peb lub tsev, hnub kuv twb hais tas tas no ne, koj tawm plaws peb lub tsev ces koj tsis yog peb dab lawm na, koj txhob tuaj luav kua lawm na. Hnub no koj tuaj li no ces peb tsis paub tias koj tsis yog peb tus niam ntxawm lawm, kuv tam meej li no rau koj na. Pais rho koj cov xyab, koj rho koj cov xyab pem ces leej tag xwb. Pais, tam sim no mus rho. Yog koj tsis xav mag liab ces koj rho zoo zoo mus, koj txhob tuaj ntxiv lawm. Rho lauj, rho. Tej ntawd tsis tag lawm na, tej ntawd tham tas lawm na. Mus rho, rho qhov phem qhov tsis zoo, koj tej lus phem rho nrog koj mus kom tas na. Kuv tsis hais dog dig lawm niam ntxawm lawm, kuv cem nej ces kuv nej yog kuv me tub me nyuam, kuv cem txaus txaus kuv hais mus na, rho mus kom tas. Rho zoo zoo xwb, kuv tsis ham leeb rau neb ntawm, neb yog kuv tib tug kwv lawm, neb yuav tsum rho, mus rho cov xyab pem mas. Qhov twg? Cov nyob sab pem ne, cov xyab nyob puag pem ne. Es sab pem ne, cov txhos txhos sab pem ne. Kuv tsis ncaj qhov twg, koj mus rho qhov twg saib los hlob pom. Koj yuav tsum rho kiag nqa kiag tias na, kuv rho lawm kuv them kuv tej lus pov tseg na. Koj muaj neej muaj tsav na niam ntxawm na, muaj nom muaj tswv na, kuv hais meej meej rau koj, tsis yog koj lam tau lam tau ua na. Kuv hais tas tas lus rau nej hnub ntawd lawm na, kuv yog nej tij na. Kuv twb cem tag tag lawm ne, nej xav zoo zoo ne, koj yog hais tias li cas los koj yeej tsis yuav lawm, ib puas yam tsav koj xab laj tsam no koj tseem tuaj ham leej ub no thiab pom. Koj saib tsis taus peb cov tij puas yog, peb saib tsis taus neej tsis taus tsav li puas yog? Koj muab tej kwv tej tij tej neej tej tsav tsuj kiag ko taw koj ua ywj koj siab puas yog? Tsis tau los? Pais, niam ntxawm, koj puas rho? Nyob sab pem lauj. Rho qhov twg? Rho sab pem ne. Koj txhob txhawj no, koj txhob ntse ntse ne niam ntxawm na. Koj tus dev ntawm ko koj tseg kiag qhov koj ntse ntse na, koj xav hais tias peb yuav hais tsis tau koj no los? Hnub no kuv tsis tseg koj lawm lauj, yog koj tus ua theem qhab no na. Tsis tas li ntawd, txij hnub no lawm tod yog tej no yog tseem muaj teeb meem tej tsheb no, yog tseem muaj tej teeb meem tej ub tej no tshwm sim thiab ces kuv xyuas koj xwb ntag lauj, kuv hais meej kiag na. Thaum ntawd kuv hais koj tias kuv cov lej xov tooj nws muab nplov du lug. Tsis kiag lawm na, koj tsis kiag lawm. Koj txav kom deb deb xwb. Thaum ntawd muab tham los twb tsis yog peb ua, yog twb tsis yog peb ua, yog cov Me tub pum ob zaug movie rau lus no lawm. Ib khub nam txiv mas yog sib sib hlub na, mas tus quas yawg mas kaus xwm no tus quas puj xwb no. Tseem mus tiv cav tsheb tub si tus quas puj hab es tus quas puj mam li tawm mus tsav tsheb pais hauj lwm. Yog mej xaiv tus quas puj kom zoo no ces zoo li khub nam txiv xub thawj na. Ho yog zoo li tam sim no mej lug xaiv quas puj tiv Nplog no xwb no ces mej xaiv tau tus zoo li yawm Thaub ntawd muab ntsauj xwb na ho. Tus yawm Thaub muab ntsauj es tuaj hlawv xyab hlawv ntawv ntawd na. Tus ntawd ces tsis ntev no ces yog Hmoob Mes Kas tus quas puj no ho cov yawg. Tsis ntseeg kuv me. Tam sim no cov nyob Nplog teb no ces yog tuaj cov puj ntsauj xwb ne. Yog tuaj cov puj ntsauj xwb ces hais tshab hlo has tas mej yuav tau ntsib lub maib no na. Kuv hais tsis tag mej lawm. Yog tuaj cov los puj phim nyuj vais tuaj mus rau Mes Kas teb nkaus xwb na. Kuv mas txhawj xeeb txug mej lub neej, tsis tus mus muab mej ncaws noob qais rau hab no na. Muaj cov mus txug Mes Kas teb, cov phim nyuj vais zoo li cov no na, muab mej ncaws noob qais na. Mas tsis muaj cov zoo lawm lauj. Cov hluas nkauj ces mus yuav Suav tag lawm ho tshuav cov puj ntsauj puj ntsuag li tus puas tab mej pum no lawm xwb na kwv tij. Es kuv lug tham cov nam txiv sib hlub hab cov quas puj es phim nyuj vais mej yuav tau moog yuav mej ncaws nuav qais. Kuv pum cov lug yuav yuav tau tuab cov puj ntsauj no xwb na. Es tom ntej no peb moog saib kev lom zem. Kuv yuav moog rau lub teb chaws Thaib, moog dleb heev kuv saib na. Kuv muaj ib tug kwv tij nplua nuj yuav lug moog rua teb chaws Thaib, es nws kom kuv moog saib nws puag tim teb chaws Thaib no na. Lub npe has tas, lub npe xeev has tas Cau Vab Paj no na. Amphawm dab tsi ne, amphawm Paj Yaus no na. Nplab, Thaib hu Nplab no ne, los yog Npab ne kuv twb lam tshais. Nplog mas Nplog hu Npab no tab sis mas ntshe Thaib, Thaib hu Nplab no mas, Nplab Vaj Nab Yees no na. Es peb ua ke mus saib saib nyob dleb npaum li cas ntawm qhov kuv yuav moog. No kwv tij, peb ua ke mus saib. Kuv coj peb mus saib, saib tus tij laug ntawd lug rau lub thaj tsam tshav tias na. Kuv tau mus sau has tas, kuv yuav tau mus sau has tas Google Map, Google Earth, Google Map no os. Google Map. Tej neeg ntawd Thaib no cas yuav mus sau nyob luaj li. Tshoj Hav Plan Tree. Sau hais tias lub Cau Vab, Cau Vab, Cau Vab dab tsi, Cau Vab Tam, lawv hu Tam no, Cau Vab Tam ne, Cau Vab Tam, Cau Vab Tam, Amphawm, sau qeeb mus no cas tau no, Amphawm Paj Yaus, Amphawm Paj Yaus, Nplab, Nplab no ho, ntawm Thaib hu Nplab no ne. Nplab, Vaj Nab Yees no yog, Vaj Nab Yees. Tsis muaj tus Yees ho, Vaj Nab Yees, ok. Saib nyob rau thaj tsam twg no. Nyob luaj li tej ntawm Thaib na. Nyob qhov no ne, Cau Vab Tam. Ub, deb kawg ne. Lub Cau Vab Tam tsis pum lub zog li. Tsis pum lub zog Vaj Nab Yees li na. Ua no ntshe ntshav tsis tau kwv tij. Nyob tso, tsaus ntuj hab tsis pum kev li. Mej sim ntshav qha kuv na, ces kuv ntshav tsis pum lub zog Vaj Nab Yees li, tsuas pum nej Cau Vab Tam rau no qhov no xwb. Cau Vab Tam nws muaj cov cas teb pes tsawg lub teb chaws, pes tsawg lub Cau Vab Tam ua ke ne. Yog Suan Xab Nyam Leej Xaj, Suan Xab Nyam Leej Xaj, lus Thaib. Ces yog ntshe lub zog no tej zog npab noj tsis tshwm ho, kwv tij lam tshais. Seb, Txoj kev pais seb. Kuv nyob ntawm lub teb chaws Nplog no kuv tuaj mus qhov no, tuaj mus rau Hla Thiam teb, tuaj mus rau Cam Vaj dab tsi no, Cam Vaj Utarit, Utarit. Ub, siv sij hawm tag nrho yog 8 xuab moos 11 nas this lawm. Cam Vaj Xub Qhov Thais, mus phaj ob lub Cam Vaj lawm. Mus qhov no Cam Vaj Utarit, Cam Vaj Xub Qhov Thais, li mus txug rau lub mus txug rau lub Cam Vaj Tam no cas. Os, kwv tij lav tshav, koj sim ntshav rau kuv saib na. Nyob lub teb chaws no ntshav nyuaj dlhau lawm. Es zoo sab tau ntsej mej tug ib tug tug kawg na.